Kemudian kita balik lagi pada ayat 7 ni. Fa'ammal ladzina fi qulubihim zaghun, na'udzubillahi min dzalik. Fayattabi'una ma tashabaha minhu. Tujuannya yang pertama ibtigha'al fitnah, yang keduanya wabtigha'a ta'wili. Mencari-cari. Ta'wil bermakna tafsir. Penjelasan. Mereka cari-cari, tapi mereka memberikan penjelasan ayat itu mengikut hawa nafsu. Mengikut hawa nafsu. Dan ada juga orang yang ayatnya sudah muhkamat, tapi dia tafsirkan mengikut hawa nafsu. Ada juga. Itu lebih teruk. Lebih teruk. Karena tujuannya memang untuk tashwih, mengacau, bilaukan. Jadi membingungkan orang. Nah, dia sendiri bingung. Bila dia cakap, membuat orang tambah bingung. Na'udzubillah min dzalik. Dan kerana memang tadi asas mereka adalah hawa nafsu dan punya tujuan ibtigha'al fitnah. Ibtigha'al fitnah. Mencari-cari fitnah. Antara lain untuk membingungkan orang dan menyesatkan orang. Memberi makna. Dan ramai hari ini ya, di zaman kita ni ramai orang yang seperti itu. Nah. Ya, dia termasuk mutasyabihat. Kita hanya membacanya seperti apa yang adanya. Kata Nabi SAW, umpamanya di dalam kubur itu ada orang mendapat nikmat, ada mendapat nikmat. Misalnya, lalu Rasulullah SAW menyatakan apabila jenazah itu dikuburkan dan ditinggalkan oleh para pengiringnya 7 langkah setelah itu, maka dia mendengar langkah ataupun tapak kaki yang mereka meninggalkannya. Jangan tanya bagaimana. Lalu Rasulullah memberitahukan jenazah di alam kubur akan ditanya oleh malaikat. Bahasa apa ya? Malaikat menggunakan bahasa apa? Kalau dia orang Jawa, bagaimana? Misalnya. Lalu dalam hadis itu dinyatakan didudukkan. Coba Anda fikir, macam mana dia duduk padahal yang lahad itu hanya 1 kaki aja. Ikut saiz badan dia lah. Nah, kalau dia didudukkan, kesian kepalanya terhantuk pada papan nanti. Itu semuanya benda-benda yang alam barzah yang gaib. Kita tidak tahu. Lalu kata Rasulullah SAW, kalau orang itu baik, Allah luaskan kuburnya itu seluas bumi ini. Subhanallah, bagaimana member sebelah kanan dan kiri? Tersepitlah dia orang. Nah kan, kalau sampai dilebarkan, kesian. Dia tersepit macam mana? Mungkin tulang belulangnya hancur. Itu perkara yang hanya diimani. Kata Nabi SAW, kalau ada 2 kubur sebelah menyebelah, satu mendapat nikmat, yang lagi satu mendapat nikmat atau azab, mereka tidak saling mengetahui apa yang berlaku. Itu perkara menghayabat. Tidak diketahui. Kita hanya beriman sajalah. Titian sirat itu lebih kecil daripada rambut di belah 7, lebih tajam daripada mata pedang. Coba Anda fikirkan. Ada orang yang meniti dengan seperti buruk, ada yang seperti kilat, ada yang merangkak dan sebagainya. Wallahu a'lam. Kita serahkan saja kepada Allah. Nahnu nu'minu biha. Beriman kepadanya. Salah satu makna iman, saya dulu pernah katakan, ialah at-tasdiq. At-tasdiq, membenarkan. Dalam surah Al-Baqarah sudah kita baca. Okey. Awalam tu'min. Awalam tu'min, ay awalam tusaddiq. Tidakkah kamu beriman? Maksudnya tidakkah kamu membenarkan apa-apa yang Allah beritahukan kepada kita di dalam kitabnya, atau apa-apa yang Rasulullah SAW beritahukan kepada kita dalam hadis yang sahih. Kemudian yang keduanya ialah al-a'mal al-imaniyah. Setelah beriman mesti diikuti dengan amalan, dengan ketaatan. Nah, perkara yang mutasyabihat, imani sajalah. Nahnu nu'minu biha. Wal kaif tadi disebut oleh Imam Malik, wal kaifu majhul. Tidak diketahui. Dan jangan ditanya. Wasu'alu dan bertanya tentangnya
Wassu'alu anhu bid'atun. Jangan ditanya. Imani saja. Dan itu sedikit ayat-ayat mutasyabihat itu sangat sedikit. Yang paling banyak ayat-ayat yang muhkamat. Ayat yang muhkamat ditinggalkan pula. Itulah orang yang fi qulubihim zaighun. Azaghallahu qulubahum akhirnya. Seperti mana orang-orang Yahudi. Allah memberitahukan pada kita dalam surah As-Saff, ayat yang ke-5, surah 61 ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Musa, ada tak? Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Apa next word? Aywa azaghu falamma zaghu qulubuhum azaghallahu qulubahum falamma zaghu ay al-khuruj 'an at-ta'ah, cenderung keluar dari yang hak memilih yang batil. Okey, zaighun itu instead dia taat, dia malah maksiat. Falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin ya. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. So hati ini, na'udzubillah min dzalik, ada kalanya dia mengikut zaigh, mengikut zaighun. Soal itu kita akan baca nanti doa orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat mutasyabihat dan muhkamat pada ayat yang ke-8 itu. Jadi itulah dia karakter manusia-manusia yang fi qulubihim zaighun. Dia cenderung untuk mengikuti yang mutasyabihat. Memang mereka punya tujuan yang disebut oleh Allah ibtigha al-fitnah dan ibtigha at-ta'wilih.